Nunnak damnak a kan pe i a sunglawi tukmi Pathian thangṭhatnak caan ṭha a kan hmantertu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Zion Tipil Khrihfabu nih kum khat ah voikhat sunglawi ngai in nan hman tawnmi nunphung zarh ah thawngṭha chimnak caan ka hmuh khawh caah lawmhnak tampi ka ngei. Caan a ka petu rianṭuan hawi kan pastor te an cungah siseh, Khrihfa upa le chungtel nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka ngei ti kha hun langhter ka duhmi si. Nihin hi kan theih cang bantukin kan miphunpi ni a vui 70 le vui linak kan miphun ni a si i cu he Khrihfabu nih sunglawi ngai in nunphung zerh tiah caan hun thiah si tikah hin kan nunphung, kan holh, kan ca, kan sining tampi chim ding ka ngei lem lo. Hika kan thlacamnak kan fale hna nih an kan hmuhsakmi hi kan nunphung ah cucu chim len hau ti loin a langmi a si ko caah hika Khrihfabu nih tlangtar he pehtlai tu hin ka si khawh tawk tuzing ah nan sinah chim kaa tim. Kan dihlak hmunkhat te ah i hrawmṭi ding kaa thimmi Baibal ca hi tlangtar chung kha ka rel ti lai lo i Biaceihtu cauk dal riat caang 20 le caang hnihnak in ka rel lai. Biaceihtu cauk dal 20 le dal riat caang 20 le caang hnihnak in ka rel lai. Cun Israel mi nih Gideon cu nangmah nih kan uk tuah, nangmah le na fapa le na tu tiangin, zeicahtiah nangmah nih Midian kut chungin na kan chuah, tiah an ti. Gideon nih annih cu keimah nih kan uk hna lai lo, ka fapa zong nih an uk hna lai lo, Bawipa nih an uk hna lai, tiah a ti hna. Bawipa nih an uk hna lai tiah a ti hna. Kan relmi Cathiang Bawipa nih kan nunnak ah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Biaceihtu cauk hi Israel mi hna Kanaan ram an luh i khua sakhram an i thawk in An khuasaknak in siangpahrang an ngeih hlan chung tiang an nunning, an sining, an dirhmun cu vialte a langhnak cauk a si. Cu lawng si loin biaceihtu tiah timi ah hin biaceihnak zung ah ṭhu in na ding, na hmaan, na palh tiah biakhiaktu biaceihtu kha si loin Hi lio i biaceihtu timi hna hi ralkap kha an rak si. Ralkap phun ti ahcun nihin ni kan miphun sining ahcun kan lung a fung fiang ngai lai tiah ka ruah. Asinain kha lio i ralkap hna an sining le nihin ni ralkap kan fian tukmi an i khat kho lo. Kha lio i ralkap hna cu Pathian a ṭihzah i Pathian a upatmi, ding tein fel tein rian a ṭuanmi an si. Cucu Israel mi hna nih Kanaan ram an phanh in hruaitu siangpahrang an ngeih hlan chung an miphun a hruaitu hna, an miphun a zohkhenh i a zeilei kip ah a tlangtlai i a ṭhi hruaitu hna kha biaceihtu timi cu an si. Izipt sal in an chuak i an hruaitu Moses nih a kalpi hna i Kanaan ram an phanh lai te ah an hruaitu Moses nih a thihtak tik hna ah hruaitu thar Pathian nih a pekmi hna cu Joshua a si. Kha Israel miphun Kanaan ram i luhpi i hruai ding kha Joshua zong nih hin a rak ṭih ngaingai. Sihmanhsehlaw Pathian nih a timi cu ṭih hlah, na lung zong dong hlah ti kha si. Kan deuh lai lo, kan hlaw fawn lai lo ti kha si. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko ti kha Pathian nih Joshua sin i tha a pek i a fial zong a fial i bia zong a kamhmi a si. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko a ti. Na lung zong dong hlah tiah Pathian nih hin Joshua hi a rak fial. Le Joshua nih hin Pathian a zumh ve i zeitik hmanh ah a kan deuh bal lotu a si ti kha fek tein aa tlaih ve caah Israel mi cu Kanaan ram a phanhpi hna. An hruaitu Joshua thawk in thatsaram car chung i harnak a rak tong vemi hna, Egypt sal cannak i har a rak tong vemi hna, Pathian nih a hruainak hna mithmuh kuttongh bak in a hmu i a theimi hna, Israel mi hna an upa hna an nun rih lio ah cun Israel mi nih hin Pathian hi an philh lo. Pathian hi an thangṭhat peng. A duhnak tuah kha an i zuam peng i a lam zulh kha an i zuam peng. Sihmanhsehlaw an hruaitu hna Joshua thawk in kha har lio caan i a rak temtuar vemi hna, thatsaram car chung i a rak kalpitu hna an upa hna an hum um ti lo hnu an thih dih hnu ah cun Kha Kanaan ram ram nuam ram ṭhatnak hmun i a chuak tharmi hna mino hna kan ti lai cu. Cu hna nih cun a luanciami an miphun nih an tonmi, an miphun nih an rak tuarmi kha vui tampi ah an philh i kha miphun dang sin i a ummi hna an nunphung an sining kha i hrawm in Baal pathian hna an rak bia. An hruaitu taktak Pathian kha voi tampi ah an philh tawn i an miphun chungah Pathian zong a ngaih a chia i cuticun kha an pu an pa hna nih an rak zulh i bia zong a rak kamhmi hna Kanaan ram a phanhtertu hna Pathian kha voi tampi ahcun Israel mi nih hin an rak philh ve. Nihin Laimi zong nih hin ramdang ramchung i ummi tu cu chim hau lo mu. Ramdang a phanmi kan u kan nau hna zong hi cu bantuk cu an tong lai lo tiah kan chim kho lo. Nihin ni ahcun Laimi kan harnak kan satnak vialte kan tappi kan lungthu in kan sining dihlak a rak hngal i a kalmi an nung rih cu. Khi hmun i a phan i a ṭhang i a chuakmi kan fale hna, an fale hna, hi hnu kum 20 ah, hi hnu kum 30 ah cun Laitlang an kan philh te lai i kan nunphung hi zei a si hmanh a hngal lomi tampi an um ve te lai ti hi cucu Israel mi hna an tuanbia an sining ah fiang tein a langmi a si. Cu tikah Israel mi hna nih Pathian cu an hun hlat thluahmah tikah Pathian an cungah a lung aa lawm kho ve ti lo. Pathian nih an cungah a lung aa lawmh khawh ve lo tikah an pawngkam i miphun hna kha a ṭhanter hna i a ṭhawnter hna i miphun dang nih Israel mi cu an hun uk ṭhan hna. Midian kut chungah an tang. Midian nih miphun nih hin kum sarih chung an rak uk hna i an cin an thlakmi thlairawl phunkip an hrawhpiak hna, an zuatkhalhmi stil arva an thahpiak hna i an hrem hna, an serhsat hna i harnak fakpi Israel mi nih hin an rak tong. An nunnak, an sining ah ngaihchihnak in an khat. Kum sarih chung Midian nih an rak uk hna i cuticun Israel mi hna i ṭihnak phannak in an khat i Cathiang nih timi cu thimmi miphun cu ral an rat tikah an i thup i therther phangphang in an um a ti. Pathian nih an miphun kha sal ah a taanter ṭhan hna tikah cun an lung a fak ṭhan i ṭihnak le harsatnak phunkip he an miphun hi cucu an tonmi biaceihtu cauk ah hin fiang tein kan hmuh. A donghnak ah Israel mi hna an lung a hung fim i an Pathian an hlam ṭhan tikah Pathian nih a ngaihthiam hna i cuticun an miphun luatnak an hmu ti kha A tawinak in cucu Israel mi hna an nunnak an tuanbia chungah kan hmuh khawhmi a si. Bawipa sinah an thinlung dihlak in thla an cam, an nunnak dihlak an i pe. Ngaihchihnak fakpi an ngei i cucu Israel mi hna nih Bawipa sinah kan sual cang, Pathian sinah kan sual cang tiah an i theih i ngaihchihnak fakpi Bawipa an fuhmi hi zumtu hna zong nih cucu Pathian lung kan ton khawhnak dingah hin a biapi ngai rua tiah ka ruah. Kan nunnak ah a herh bikmi cu ngaihchihnak lungthin takte he Pathian sin i kir ṭhan, a nawl zulh hi Pathian thluachuah kan hmuhnak ah lam a si ko rua ti hi langhter ka duh. Profet Joel, Joel cauk chungah khan a timi cu atu zong hmanh ah hin nan lung tak tein i ngaihchih u law rawl kha ul u law ṭap u law nan ṭang kha i cum tuah u. Nan puan kha si loin nan lung kha thlek tuah u, tiah Bawipa nih a ti, a ti. Nan puan kha si loin nan thinlung kha thlek tuah u, tiah Bawipa nih a ti, a ti. Bawipa nan Pathian sinah cun ra kir ṭhan tuah u, a rel in ka rel hmanh lai. Amah cu zaangfahnak le vel a ngeimi a si, a ti. Amah cu a thin a fual i biakamnak kha a zulmi a si. Ka tlunter lai tiah a timi harnak kha i let in ngaihthiam awk tu kha aa tim zungzalmi a si a ti. Ka tlunter lai tiah aa timi kha harnak kha i let zau in ngaihthiamnak aa tim zungzalmi a si. Bawipa kan Pathian nih cun harnak kan tuah ka tuah lai tiah a timi kha a hei let ko hnga dah kaw. Cu tikah kannih nih cu tikah kannih nih rawl siseh mitsur hang siseh thawinak kan pekchanh khawh ve hnga ti kha Profet Joel nih a rak chim i cucu zumtu hna zong nih hin Profet Joel nih a chimmi kan nunnak ah hin a biapi ngaingai rua tiah cucu langhter ṭhan ka duh. Kan nunnak ah harnak, kan nunnak ah i ngaihchihnak kan ngeih i Bawipa kan fuh ṭhan a si ahcun Bawipa nih ngaihthiam loin a kan um lai lo ti kha Profet Joel zong nih hin fiang tein a rak langhtermi a si. Israel miphun nih cucu an thinlung an thleh i Bawipa hmaika ah rawl an ul i Bawipa kha an hlam ṭhan i Bawipa kha an fuh ṭhan tikah Bawipa nih a lung aa let i Israel mi hna luatnak ding caah Israel mi hna ṭhawnter ṭhannak ding caah cucu rian a thar in a hun ṭuan i cu tikah Bawipa nih cu an ral kut chungin luat khawhnak ding caah cu an ral in chuah khawh ṭhannak ding caah hruaitu pakhat a pek hna i a min ah Gideon a si. Gideon sinah Bawipa vancungmi a ra i Bawipa cu na sinah a um a ti. Nang a ṭhawng i ralṭha pa a ti cu. Biaceihtu cauk dal li cang 12 ah khan Gideon sinah Bawipa vancungmi nih a timi cu nang a ṭhawng i ralṭha pa tiah bia a thawk. Gideon hi a taktak le a ngaingai ahcun a ṭhawnnak a lang balmi si lo. A ralṭhatnak zong miphun sinah a lang bal lo. Ralkap sawhsawh te si ko. Gideon nih a lehmi cu Bawipa, kei hi miphun chungah chim lo kan chungkhar hmanh ah a ṭhawngmi ka si bal lo i a ral a ṭhami ka si bal lo ti a si. Nihin ni Laimi tampi cu nang a ṭhawng i khah kan miphun ca kan Khrihfabu ca tiah hun ti ahcun si lo cu keimah dah ti lo cu tiah puar khi zei kan ti lai porhlawtnak he tampi kan um men lai tiah ka ruah. Biadawh lo ngai he chim cun forh ziak ti. Khah nang nih kan hruai ko hun ti ahcun nangmah hlei in min um lo hi hun ti cun si e ka nawl nan ngaih ve lai tiah tampi bia kan chim men hnga. Sinain Gideon si lo. Kan miphun chin ah cun chim lo ka chungkhar hmanh ah a ṭhawng lomi ka si i santlai lo pei ka si cu tangdornak kha Gideon nih a rak thiam. Tangdornak te he Bawipa vancungmi he a rak leh, Bawipa he a rak leh. Paul nih a timi cu minung nih an i porhlawt dingmi cu Bawipa nih a tuahmi cung tu ah khan i porhlaw ko hna seh ti. Le minung nih hin kan i porhlawt dingmi hi kanmah tuah khawhmi kan santlaihnak, kan fimnak, kan thilti khawhnak ah khan si loin Bawipa nih a tuahmi, Bawipa nih a kan tuahpiakmi cung tu ah hin aa porhlaw ding kan si ti hi cu nih cun a langhter. Minung kan sinak in kan taksa sinak in kan i porhlawt tikah ruamkainak kan ngeih tikah Pathian sunparnak lang kho lo lak in kan nun nih hin a donh tawn ti hi kan philh lo ding a biapi ngai rua tiah ka ruah. Gideon sinah Pathian bia a rat tikah cun Gideon nih amah a sining, a dirhmun, an miphun sining, an miphun dirhmun a hmuh a al. Hi miphun hruai ding ah hin hi miphun hna luatnak pek khawhnak ding caah hin amah a dirhmun aa zoh. An miphun sining a zoh tikah a rak ṭih ngaingai. Sihmanhsehlaw Pathian hi a zumh. A fekmi a dirhmun fiang tein a hngalh. Joshua sin zongah a deuh lotu Pathian a si kha fiang tein a hngalh i Israel mi hna an tuanbia saltannak chungin luatnak a petu hna le ṭhawnnak a petu hna le teinak a petu hna Pathian a si kha Gideon nih fiang tuk in a hngalh tikah Bawipa bia cu a cohlan. Cu tikah Gideon nih a timi cu an miphun sinah hi Midian miphun sinin kan luat khawhnak ding caah tiah Bawipa nih ṭuanvo a kan pek ti kha Israel mi hna sinah thawng a thanh tikah cun Israel mi an lung a tho tuk. An salcannak Midian mi hna nih an hremnak hna, Midian mi hna nih an serhsatnak hna kha zohchih tein lungfak in miphun an tho i Gideon sinah minung thong 32 ralkap min an i pe. Zeitluk in dah Gideon hi a rak i lawmh hnga mu? Zeitluk in dah a tha a nuam hnga? Ralkap 32,000 hmui fuk hmakhat te vun ngeih i ral hun thawh ding, miphun ca rian hun ṭuan ding ahcun zeitluk in dah a tha a nuam ve hnga? Sihmanhsehlaw Pathian nih Gideon sinah a timi cu an tam tuk a ti. An tam tuk. Raltuknak kal ding ah a ṭihmi hna pawl paoh kha kirter dih hna law minung thim ṭhan hna. Gideon nih a thim ṭhan tik hna thonghra a thim hna. Minung miphun pakhat doh ding i miphun pakhat tei khawhnak ding caah minung thazaang le tuak ning ahcun thong 30 2,000 cu a za ngai, an ṭhawng ngai lai tiah kan ruat nain Pathian nih an tam tuk a ti. Thonghra Gideon nih a thim ṭhan hna. Sihmanhsehlaw Pathian nih cu zong cu an tam tuk a ti ṭhiamṭhiam rih. Gideon hi a lung a rak dong deng ve. Sihmanhsehlaw Pathian hi a kan deuh bal lotu a si i Pathian hi a kan hlaw bal lotu a si ti a hngalh caah Pathian nawl a zulh i a thim ṭhan hna i minung 300 an tang. Pathian nih minung 300 hi an za a ti. Miphun pakhat tei khawhnak ding caah minung 300 thazaang hi minung leikap ruahnak in cun a har ngaingaimi a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin hi miphun hna nih hin Midian ral an tei tikah hin kanmah ṭhawnnak, kanmah thil ti khawhnak kan tei tiah an ti sual nakhnga lo tiah minung tlawmte thazaang hmangin Pathian nih hin rianṭuan a rak duh caah a si. Pathian nih hin minung tel loin zeizong vialte a tuah khawh dih ko nain santlai lomi nangmah le keimah hna hmangin a sunparnak langhter a duh zungzaltu kan Pathian a si kha hika zawn ah hin fiang tein a lang. Anmah nih doh hau lo tein, anmah i tel hau lo tein Midian kut chungin chuah khawh dingmi Pathian nih hin a ngeih ko. Sihmanhsehlaw minung tlawmte i an sunparnak kha minung an i tel venak kha Pathian nih hin a duh ti hi nihin ni kan miphun kan dirhmun ah hin kan philh lo ding a biapi ngai rua tiah ka ruah. Nangmah le keimah santlai lo tete hmangin kan miphun luatnak ding caah. kan Khrihfa zumhnak a ṭhannak ding caah Pathian hin a sunparnak langhter a duh ti hi hika zawn ah hin fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Gideon nih minung 300 a thim hna tikah hin a khuaruah ning a lungput ah minung a sinak in ṭihnak le phannak he a khat ve taktak ti hi a lang. Salm caṭialtu pa nih a timi cu Bawipa khuakhannak le minung khuakhannak cu van le vawlei aa hlat bantukin aa hlat a ti. Minung ruahning le thazaang in cun ralkap thazaang tam paoh ah khan ral tei khawh ding. Sihmanhsehlaw Pathian khuaruahning cu khan a rak si lo ti kha Bawipa nih Jeremiah chungah a timi cu nan ca i ka timhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh a ti. Cucu vanchiatnak kha si loin thluachuahnak a si lai i nan hnu i a rung um ding tefa tampi caah a si lai a ti. Pathian khuakhannak kan timi hi Pathian rianṭuan ning kan timi hi minung nih hngalh khawh dih a si bal lo. Kan Khrihfabu kan sang thonghnih kum hlei ngai kan rak rawh i khuathar i kan um i Hakha thar i kan phanh tikah hin thonghnih kum 16 in kum 17 chung tiang Khrihfabu sinah tha kan i pek pengmi cu Jeremiah thawngṭha a si. Nan ca i ka timhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh a ti hi Pathian nih. Hakha khualun kan rawhmi hi Pathian nih cawisan a kan duh caah a si ti hi thazaang kan i pek tawnmi a si. Cucu Gideon sin zongah hin Pathian khuakhan ning, Pathian khuaruah ning aa hngalh khawh lonak zawn kha hika zawn ah hin langhter ṭhan ka duhmi a si. Cu ral doh khawhnak ding caah, cu ral tuknak ding caah cun Pathian nih hriamnam nan i ken lai lo a ti rih. Khuaruahhar ngai si cu. Ral kan tu ve cang lai, ral kan tho ve cang lai, miphun kan doh ve cang lai ti hriamnam nan i ken lai lo ti cu sullam a ngei lomi si. A um seh ti un thut in ah kei kaa tel lai lo ti a fawi te. Sihmanhsehlaw Gideon nih hin Pathian hi fek tuk in a zumh. Nan i ken lai a timi cu Pathian nih ral tuknak ding caah hriam a kentermi hna cu pakhatnak ah muko. Pakhat pahnihnak ah thawl lawng, pathumnak ah meifar. Ruat hmanh u, ral tuknak ding caah fei zong aa tel lo, nam zong aa tel lo, hriam ṭha ṭha zong aa tel lo. Ral tuknak ding ca cu chim hlah, innchung khurkhar i hman ding hmanh ah san a tlai setsai lomi. Zei ah khin va hmannak ding caah a ṭhahnem setsai lo dingmi Pathian nih kenter a timh hna. Asinain Gideon le a ralkap pawl nih hin Bawipa nih a kamhmi hna, Bawipa nih a fialmi hna fek tein an zumh i fek tein an nawl an zulh ve tikah Pathian nih Midian ral a teipiak hna. Fawi tein Midian ral kha an tei taktak. Anmah ṭhawnnak a si maw? Anmah thil ti khawhnak a si maw? An hriamnam a ṭhat caah a si maw? Miphun pakhat teinak ding caah hin a taktak ahcun Pathian ṭhawnnak a si. Pathian nih a teipi caan ah a si. Cu tikah Israel mi nih Gideon sinah an va fuh i Israel mi nih an timi cu nangmah nih kan uk tuah, nangmah le na fapa le na tu tiangin, zeicahtiah Midian kut chungin na kan chuah, an ti. Midian kut chungin a kan chuahtu, a kan teipitu na si caah nangmah in na fale in na tu le tiangin kan uk tuah. Kan nih Laimi si usih law vanṭhat kan in uk bak hna awk si kan ti men lai cu. Nihin ni kan dothlennak ah hin a ra laimi caan ah hin kan hun ton te dingmi cu kei cu Aizawl tiang dawkaw tlaih khih ṭih ah ka rak kal khah, har kan ton ning kha tiah a chim lenmi kan tampi te lai tiah ka ruah. Cutin dawkaw si khah, khatin dawkaw si khah, cutin dawkaw kan rak ti khah, keimah thawng in dawkaw kha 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 a rak si cu, keimah nih dawkaw ka rak hruai na cu kan chim ve len te lai tiah ka ruah. Cucu Laimi kan zia si rua tiah ka ruah. Gideon cu nangmah nih na kan teipi hi kan uk, na fale zong in siseh, na tu le tiang in kan uk u. An fial. Gideon nih a lehmi hna cu keimah nih kan uk hna lai lo. Ka fale zong nih an in uk hna lai lo, ka tule zong nih an in uk hna lai lo. Bawipa nih an uk ko hna lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zeitluk in dah Gideon hi a lung a khuaruah ning Bawipa a ṭihzah i Bawipa a upat ti hi cucu fiang tein a lang. Nihin ni kan ton cuahmahmi kan miphun nih kan kalpi cuahmi kan kalpi cuahmahmi caan chung ah hin ni khatkhat ahcun keimah keimah thawngin tiah tampi kan ra ve te men lai tiah ka zumh. Cucu kan si lo ding kha a biapi ngaingai lai ti hi Gideon nunnak nih hin a kan cawnpiak. Kan miphun uktu hi kan Pathian si ko seh. Kan miphun hruaitu hi kan Pathian si ko seh. Kan nunphung, kan holh, kan ca vialte a kan kilkawi piak i a kan hruaitu Pathian dah lo minung fimnak a si kho. Cucu Gideon nih hin fiang tein Pathian a rak leh i Israel mi hna zong a rak lehmi hna a si. An miphun hruaitu dingah hin amah ṭhawnnak, ralkap ṭhawnnak le thilti khawhnak, fimthiamnak le teinak kha pakhatnak ah a chia lo i Bawipa ṭhawnnak kha pakhatnak ah a chiah i Bawipa nih teinak a peknak hna kha pakhatnak ah a chiah tikah cun an miphun vawlei cungah Vawleicung miphun nih zohchunh awk a tlak i Pathian thimmi miphun taktak an sinak zong kha a lang ti kha Gideon tuanbia hin kan hmuh khawhmi a si. Hmailei kan nunnak kan lamthluan zongah hin kan miphun nih kanmah kan ti khawhnak tampi um ve ko lai, kan i telnak tampi um ko lai, pumpak in Khrihfabu in kan ṭhawnnak tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw Gideon bantuk in Bawipa kan ṭhawnnak a si, Bawipa hi kan teinak a si ti hi hngal in Pathian cu Lai miphun kan caah kan ṭhawnnak le kan teinak a si ti kha cucu nihin zing nan sinah thawngṭha chim ka duhmi si. Kan chim khawhmi cungah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.